Burian itu hatta amanami inanami hahanggi pinaribot alan yang masuk nama prosesi nanang melayani di ibadatan nang songoni akka calo situan yang ditabisot di bagasa sadarion di bagasa nudut dok saret ni roha hupang idohami asara jongjong mahita. Mahita saluhutna. Salam. Selamat hari Minggu madihita salutna di hamu amanami do inanami. Selamat madohoti para binggota di Arianon. Marite mahita sian bukwede nomor 100 tolu ayat sada rodi ayat tolu.
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon, amen. Songonon ninna Tuhan Jehovah, lehonok kudo Tuhamu roha nay baru, dohot todi nay baru, tubagasan ate-ate muna, jala usatok kudo roha batu siad daging muna, jala lehonokku Tuhamu roha namar pakilalaan, jala lehonokku matodikku tubagasan ate-ate muna, audo mambahesa, asa marparange hamu di bagasan akka patikku, akka uhum hupe, rado tamuna jala patu pamuna do, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami, hodo manodangi jala mengajari rohani akka na persea di hatam, marhite-hite todi parbadia, saibu hai marohanami asa ture parhon nami, marhite-hite todimi, asa totong go dame rohanami, makalaston hagogo onnai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Redeta. Gema patik ne debata di mingguta ciarianon imana tersurat di sada Yohanes 24 di ayat 2 sonoma didok. Sianomma tadahamu toddi ne debata ganuk toddi ma marhatopoto Yesus Kristus nang ro di bagasad daging ima sian debata ido sahatna atong mangido gogo mahita tuaropan ne debata lau mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naumbar tupati ni. Amin. Redehita. Oh
tiba dosatta tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami. Hujau hami do guarmu nabadiai. Ala na targogot hami marningot dosa nami. Sai marasini roha mahomi dahamion. Oh Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangut dihon hami. Asiro ham di hami. Sai patotong ma di roha. Pamalum ma saluhut na bernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami. Mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asi ni roha. Say unang tulak hami. Sai tangihon mahami. Ho ale debata. Ama, anak, dohok todi perbadia. Amen. Hata baga-baga ni debata taringat tu hasesan di dosa. Isebe mangulahon akan pinilit ni debata. Debatado nama mitori. Isedo nama dabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do naung mate. Alai dada holani. Naung mulak mangolu do. Jala di siamun di debata do ibana. Mangod dihok kita. Hasangapon ma di debata na digijang. Mari demaita. Turpu epistel di minggu tasadarion ima sian sada Samuel bidu 10 mamuka mai sian ayat onom rodi ayat 10 tolu tajahama margat tisorin. Jadi songgopon ni todi ni Jahoba maho gabe manurirangi horap dohot nasida jadi muba maho gabe jolma na asing. Jadi ia do masa aka tandai tuho bahen maguru roham na jupang tanganmu. Ay dongana ni Jahoba doho. Dungi tuat maho tu Gilgal pajolohon. Jala ida ma. Tuat peau mendapat toko. Lau mamilehon akka pelean situtungon. Doho akka pelean hamuliateon. Ikko pituari lelengna paimommu auro mendapat toko. Asa hupabotohon tuho si bahenomu. Jadi dung pena ibana laos yang lambung ni Samuel gabe di pauba debata marohana songgop madohot sude aka tandai sadarina. Aidung sahat nasida tudolok Gibea ida ma sahoron panurirang majupatkon ibana gabe songgop matodi ni debata tu ibana laos manurirangi ibana di tonga-tonga nasida. Alai dum diida sanggup aka matu mananda ibana nasalawan. Ibana manurirangi HP rap dohot aka panurirang. Gabenina bema tudonganna. Aha do nama satu anak misikis. Dohot do si Saul HP di tonga-tonga ni aka panurirang. Jadi Roma alus ni nasahala siani maddok.
ise daulaning na amanasida alani majade gebe upama ma do si Saul hape di tonga-tonga ni akka panurirang. Ido sahatna martua ma akka na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Mari demahita. Tidak koma ha porsiautai songon nahina tidak kon nidongatta saha porsian di sadok portibion rap mahita maddok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso atu dosan na tumapa langit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon si Maria naga begabean satod di perbadia andorang soha tubuan ido tuhata na tumaon na birni di panghukuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubuan na toru dung di tanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun di debata Jahoba ama nai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pa imamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di todi perbadia jala adong sada huria na badia huria atopan ni akan na badia dohot di hasesani dosa dohot di hatai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Tabigema titing nama ragam di nasa minggon di huriatta. Hurian itu hatta tabege jala taparati ate homma titing minggu 22 Mei 2023 na perjulu warni minggu ta sadarion ima minggu pesta parjolo parningotan ari hasasaur nito di Purbadia lapatanna sai tangihon ma suaraku ale Jahoba dohot topik minggu jakom ma tod di Purbadia na peduahon titing namaragam sada pasahaton tohonan situa di minggu sadario tanggal 20 Mei 2023 di permingguan pukul 10 sada wib
di patu pado pasahato tohona situa tu sia halak calo situa ima na perjolo calo situa juara we sehan na paduahon calo situa Isak BP Sitorus na patuluhon calo situa Balugu Gomo Sibagariang na papaton calo situa Albiner Sitorus na palimahon calo situa Maradas Siaturi na paunopon calo situa Asima Rohani Sitorus na papituhon calo situa Eva Elfrida Siahan na pawaluhon calo situa Hodin Silalahi na pasiahon calo situa Holong Demeka Sibulon. Nomor 2, tukar mimbar PGUI Banten di Minggu Sederio tanggal 20 Mei 2027 di patu pada pertukaran mimbar pelayan full timer PGUI Banten obartusi pendeta nama Kobasi di Huriata Ima Pendeta Dr. Nancy Nisahpi Rehatta MTH Sia Gereja GPIB Jurang Mangu di permingguan pukul 8 WIB Nasukut Sian Huriata Borhak do Pendeta Dr. Budianto Silitonga do Punguan Kor en Transiamus tu Gereja GPIB Philadelphia Bintaro Tulu Bazar PPND Distrik 21 Banten di Minggu Sederio tanggal 20 Mei 2027 Persekutuan Pemuda Distrik di Patu Pado Bazar di lapangan parkir gereja. Opat. Kegiatan PPD Distrik 21 Banten. Di hari Selasa tanggal 30 Mei 2027 mulai pukul 10 WIB di Patu Pado pertanggangan Parkeheo Perempuan HKBP Distrik 21 Banten maringanan di gedung pertemuan Plaza Sinta Cimone Tangerang. Ombartusi titingon di Pangido Asasude Seksi Perempuan Madohoti Ulauni. 5. Calo situa Mamukka Sadarion Minggu tanggal 20 Mei 2027 nunga dijakon gabe calo situa ima sada Bapak Polmerius Hot Maruba Manik boruh doa inangi boruh huta soit melayani di Iwik 35. 2. Nonya Gultum Tianur Borus Tanggang melayani di Iwik 34. Saya itu hatta masuk-masuk pakobasion ni nasida. Onom. Pentakosta kedua di hari Senin tanggal 20 Mei 2027 patu paun nehuriat do pesta paduahon paringotan ari hasasaur nitot di Porbadia pukul 10 WIB maringanan di gereja. Itu pertanggangan seksi perempuan di hari Kamis tanggal 1 Juni 2027 pukul 10 WIB di Patu pada pertanggangan seksi perempuan maringanan di gereja. Obar tutu tingomma di Papua tu sude pengguan ina Kamis, ina Maria, ina Hanna, doh sude perempuan asamat dohoti pertanggangan ni nama Kobasi perempuan Sian Week 22. Patu pakor pengguan ina Maria, doh patu pahon konsumsi ima Sian Week 10 sada doh 12. Walu pertanggangan seksi ama di hari Kamis tanggal 1 Juni 2027 pukul 10 sia 30 WIB di Patu pada pertanggangan seksi ama HKBP Tangerang Kota maringanan di Soposaroha. Obartu titingon pinangido ma tusaluhu anggota pengumuman ama Huria, ama Kantata Gloria, ama Sola Gracia, doho sude ama na adong diganuib lahmat dohote partangyanganing. Sia permingguan minggu keluarga di Minggu tanggal 4 Juni 2027 di Patu Pahuriat do permingguan khusus keluarga diganu permingguan jala di Patu pada papungopolean keluarga marhite amplop naung disagihot tu ganu keluarga seminggu ada orang sepermingguan ini imalah waktu persiapan dana pelayanan jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota tahun 2020 lalu.
rap sahudulam ma nasa keluarga jala masoho ma jolo perminggu o sekolah minggu dohot remaja. 10. Sakramen Padidion Nabadia di hari Minggu tanggal 10 Juni 2020 di gereja Ton yang di Patupa do Padidion Nabadia tuaka anak nihuriata ima di perminggu pukul 10 sadawib pinangido tuaka natoras indak dana nana yang terdiri asaromar guru katekisasi Padidio do mabuan surah atorangan sia sitwa witna laus dibuat madoh buku keluarga khusus tu anak buah baju nana yang terdiri asa dibuan di baraden atoras nama fotokopi akte nikah. Katekisasi Padidio di Patupa do di hari Rabu tanggal 7 Juni 2020 pukul 15 wib maringanan di gedung sekolah minggu lantai sada. 10 sada titing parbogason titing parjulu nang majalo pasu-pasu parbogason ma Kris putra perdana 5 juta anaknya mata toga de 5 juta nahinan inang Ratna Veronika berupa jahitan ruas ni HKBP Cengkareng Resort Cengkareng Distrik Walu DKI Jakarta doho Orwana Juli Sabarina berupa jahitan ruas ni HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota Wik Tulupulu burunya mata situa Tunggul Santo Pajahitan inang Rusmiah buru Semar Mata Pertupulot di Patupa di hari Sabtu tanggal 27 Mei 2020 di gereja HKBP Tangerang Kota. Pamasuk-masuhon di Patupa di hari Sabtu 17 Juni 2020 di HKBP Cengkareng Resort Cengkareng Distrik Walu DKI Jakarta. 12 ruas namoding nunga marujungulu amata situa maringan semamora tutup usia 70 tahun na di hari Jumat tanggal 26 Mei 2020 sianwi 27 di Batama na mga pulis ude keluarga na di Tadikonna 10 tolu ruas nataba mamuka minggu sadarion tanggal 20 Mei 2020 nunga di Jakok gabe ruas ni HKBP Tangerang Kota Ima Regina Susento ruas Marsa Sahalak nang maketidak pun haperseau di HKBP Tangerang Kota tanggal 30 April 2020 maringana di Jalan Mawar Opat Blok B15 nomor 10 sada 12 Pondok Indah Kutabumi Pasar Kemis W20 NRJ sada onom 07 14 ruas Napida mamuka sadario Minggu tanggal 20 Mei 2020 nunga pidahuria be keluarga Amata Antoni Ranto Erseturi doho inata resmian buru marbun rak doho 2 danak sianwi 10 tu HKBP Kutajaya Resok Kutajaya Distrik 20 Sada Banten 15 piket bulanan di bulan Juni 2020 ima inang Wibel Pro bertauli hutauru 16 ucapan terima kasih. Gereja kita mengucapkan terima kasih kepada donatur yang telah memberikan layar monitor dan proyektor yang telah berfungsi dengan baik di gereja induk. Ucapan selamat. Pandita Resort Paralado doho sude ruas ni huriata pasahaton selama ulang tahun hatu tubuh doho ulang tahun persaripeon tu sude ruas ni huria nomor ulang tahun di bagasa minggon. Anggia ma gajang umur ipas pamatang jala tugu haporseaun di bagasa Tuhani. Tu sude akan ruas na di bagasa parsahiton anggia ma dileho tuhata hahipason. Songoni matiting di mingguta sadarion muladong akan ahurang takas di panurato doh di pajahaon buido di patakas tu perhalado di wiktabe manang tu sekretariat di gereja ta di teki jam kerja jala di paso-paso tu hatta ma pakkobasion ni huriata jala di paso-paso ma nang parahalado doho ruas lah patu pahuna ka ulau ni huriai bai sangap di goar ni tu hatta horas Marede mahita sian bukede nomor 460 sada ayat sada rudi ayat tulu huhut tapasa pidata ima pilih sada a dohot sada b.
Sanggup Tuhan binari jalamu untuk diri bimbang tadi uhir pati putera kini
Dameni debata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Hatani debata jamita di minggu pesta pardingotan hari hasasaur ni tod di parbadia di mingguta sadarion ima natar surat di Evangelium Yohanes biddu 20 ayat 10 sia sahatu ayat 20 songonom ma didok. Jadi dungbot ari di hari parjolo dung salpu ari sakbat di naung sordak akka pituni inganan ni akka siseani alani biar ni rohana sida mida akka jahudi Roma Yesus jongjong tutong-atonga nasida jadi didokma tu nasida dame ma dihamu. Jadi dung didok songoni di patuduhom matanganna dohot adorana tunasida gabe lasma rohani akasiseani ala naung di ida nasida Tuhani. Dungi diulahi Yesus ma madok tunasida dame ma dihamu. Songon sinuruni amai au suruokku hamu. Jadi dung didok songoni mangobus maibana dopak nasida huhut madidok jalo hamu ma tod di parbadia. Molo di sesa hamu dosa ni manangise naung sesa mai. Molo di pahot hamu dosa ni manangise hot doi. Ido sahatma. Hurian itu hatta na huhaholongi di bagasan goar ni hatta Yesus Kristus. Sudedo hita hea makilalaho biar. Adok tahe siya tonga-tongata na sohea mabiar. Sudedo ate hea mengalami mabiar. Mabiar ala ni akka namasa nabui mengancam kenyamanan tu dirina, tu ngoluna. Molo ngasonggok biari adong do dua hal, dua rumang pilihan na taulahon. Dia may na parjolo martabuni manang menghindar. Na paduahon diadopi napa tubuh biari. Diturpukon, dipabotohon na dibagasa biar doa kasisianna. Dung dipersilakon mate guru nasida ima Tuhan Yesusi disikapi nasida biari marhite na menghindar martabuni. Gabe martabuni nasida disada jabu disordak akapitu ni bagas inganani. Didok rohana sida ngadi pamate gurui ima Jesusi murid nape takupon nama jara siksaon na pamateon na alani biar namangi sobut tu rohana sida ujungna martabuni nasida. Di keadaan nasongonima amanginang roh Yesus madapot ton nasida tu inganani. Disima dipatuduhon debata marhite Yesus Kristus nasotuk kuaso ni manang aha. Cara apapun tidak boleh menghempang mengabati sakap ni debata. Tung sadasip-dasipna satu gutoguna sordak pitu ni inganani alai anggo debata
dang boy mga bati marhite pitu na sordak. Namarlapatad doy pabuan na swadong na boy mga bati huwaso ni debata tuaka naposona atik pe ditiki sordak pitu ni inganan ni siseani. Dungi di sise Jesus manasida di dokma dame ma dihamu. Di keadaan na songoni molo diturpukon pitorlas dorohani akka siseani dung di ida Jesus. Dang mabiar bah ay nga mate ay dihana don ay ngo sotong nabeguna don dangi turohana sida. Dan alay mereka yakin tohodo Jesus si hehe. Manordaki penasida laho menghindar sian amukan sogo ni rohani na sopor tu Jesus do. Aidong dipatuduho Jesus tangan na adorana bekas ni panulangan doho pangalabangani napasikopon bahwa benar-benar Yesus itu yang telah mati, bangkit, ido narap doho nasida di inganani. Kedang ragu nasida. Dang adong na asing. Da Jesus naung disiksa mate, dungi hehe, ido narap doho nasida di inganan nasordaki. Hurian itu hatta na huhaholongi di bagasan kohar ni hatta Yesus Kristus. Duk pajupang nasida rap doho Jesusi har harma. Tanggal ma biar sian nasida. Soluk ma pos neroha. Soluk ma habaranion. Diurutu Yesus mamadok tu akka sisiani. Asa para diri akka sisiani lao mangulahon parsuruan ni Tuhani. Ima laho mamaritahon barita nauli. Alay di boto Jesus do dang ulaw naneang napararap barita nauli. Manang dada ulaw tanpa resiko marbarita nauli manang mangulahon parsuruan ni debata. Ay gari Tuhan Jesus pe nung nga ditulak portibion. Apalagi ma akka naposona, akka sisianna. Alani dang di pasobbu Tuhan Yesus holan siseani na mangulahon parsuruoni. Alay donganan na jala urupan na do nasida. Nasa nasinuru ni debata. Nasa najino na pinilit ni debata. Urupan na do. Diaka ulahon tohonan na be. Mamaritahon barita nauli lumobi na makubasi di tonga-tonga ni Huriana di wikna manang di lingkungan nabi. Suaksongoni nang tu na humaliang. Hurian itu hatta nakninga di ayat 22 mangobus maibana dopak nasida huhut maridok jalo hamuma toddi parbadia. Toddi naido namadongani patauhon huhut margogoihon memperlengkapi laho pararaton barita nauli jala di parsuruon nai patauhon ajaran ni toddi parbadiai mamuse akka apostelna akka naposona na sinuruna akka padita, akka guru huria, bibel prodi, akones evangelis, dohot akka situa. Naung jinow pinilit na, naung pinasahat na, tohonan, hobartu, tirket tohonan. Nasa naung majalo tohonan, siyan debata,
naposo ni debatado. Debatado na majou dohot na mamilit. Asa tohonan ni akka partohonan di huria dang sian portibion. Debatado mga lehoni. Asa ganu na majalo tohonan na tu debatado iba na martanggung jawab. Alaniya kamang inang mauliate ma adong siya halak maing dison calo situata majalo tohonan hasituaon sadarion. Pengalaman namin nung gudang hubolut kami huria na maulan mamilit, manudo, majujui, ruas ni huria asa olo majalo tohonan situa. Dengan berbagai alasan. Alay na pasti ala dihilala na sida dirina dak sanggup mangulahon ulaoni. HP anggona sanggup dang adong marhite dirina manang pikiran na. Sude partohonan dang adong na mampu. Na pinarguguan ni debatado marhite toddina. Ido nang diturpukon. Asa dihamu amang inang nasiya halak. Tohodo, dak tolak mu mangulahot tohonak kasituani molos borhat siya dirina. Alay nuaeng, yakinlah, nunga di jauh debata jala dipilit hamu tokin nai jalo muna matohonani, disi di jalo hamu tohonani. Songon nama sa di epistelta, jamita di partang yang atai. Di sini todo dimiahi si Samuel, Raja Saul, itos laos di sido, bongot tuibana tod dini debata. Na mangajari patauhon margogoy honibana, mangula ulaonna songon naposo ni debata mangarajai bangso Israel ujui. Jala gabe hirasa robang do Raja Saul dohot akka panurirang na asing mabuan rayak na tu debata asa marhabiarat tu debata. Songoni manak kamu nasiya halak. Holat di jalo hamu tohonani laos di sido bongot di minggu parningotan ari hasa saur ni tod di parbadia sadarion bongot tod di ni debata tuhamu. Imana patauhon margogoy hok kamu mangula. Di parar debatado hita nahurang sikkopon, nahurang sempurnaon, namatol pangon, gabe ula-ulana. Tidak ada pelayan partohonan akan aposo ni debata baik sian aka apostel di haroro ni tod di porbadiai na sempurna. Tod di ni debatado na pasikopon, maperbadiahon, mangalehon habisuhon hapistaran gogo doho benget neroha mangulahon tohonan ni. Hurian itu hatta songonima di patorang diturpukon taringo tu Jesus na pataridaho dirina tu akka sisianna dung heheibana sian hamatean. Adorak so di pataridaho Jesus dirina di bagasa biar dosa luhut akka sisiani pola martabuni nasida huhut disordak akka pittu ni jabui. Alai dung didapot tutuhani nasida gabelas maroha nasida jala gabe mago ma nang biarna. Alai dang sukup daksae holan disi las nirohana sida. Di nasangob masi di inganani. Iko karuar do nasida sian inganani. Iko bukaun nasida do akka sordak ni pitui. Lao borhat mamaritahon barita nauli. Dang so alani dilehot Tuhani do toddina laho maddongani mangurupi akka sisiani lao mangadopi biar doho mangulahon parsuruan ni Tuhani. Dia ma amanginang nang dohonon ni turpukon tuhita. Na parjolo luas matod di parbadia mangarajay ngolum. Songon akka sisiani hita pe olo do godoron.
gelisah, mabiar, menghadapi akan masa napa tubuh biar, pengalaman di masa COVID-10 sia. Isi na sumabiar di sini. Sudedo mangirput, mabiar mangisugut. Molo na jolo, dihitaan, molo masa haleon. Kurang denggan na niula, disipe masa do kekhawatiran, aha malangon nami. Bohama wak sekolah tidak danak. Dia ma si pahusoron, rodo biar. Di ari parningotan, haroroni tod di porbadia, sadarion amang inang di pasunggul hodo tuhita. Nunga di pasaorhon tuhani betod dina tuhita. Tod dinaima nama dongani jala nama ngurupi hita, lau mengadopi akka napatubu biari. Alania manginang, tauka marohatta jala tapaloas matod dini tuhani, na mangarajai sadok ngolutta. Asa urupan na hita, jala dibaga sadame ngolutta mengadopi akka napatubu biar ni rohatta. Napaduahon, ulahom ma parsuruon ni Tuhani. Songo Jesus na marsuru sisiani asa manguduti pakubasion ni Tuhani, laho pararaton harajaw ni debata, marhite na mamaritahon barita na uli, lao songonido nakita, ditugan, disuru, jala berlaku do itu sude akka na porsea. Dakola tu pertohonan sabing, lapatan nahita pre akan aporsea, asa parsidohot para rato karajaon ni debata, di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni nahumaliak kita. Marhite na marbarita nauli. Asalam torop akan aporsea, jala omma sada tugas ni akka parhalado na martohonan dohot akka na mamelehod dirina mangulahon ulaon marbarita nauli. Dungi marhite hata nang pabahenan siganupari. Lapatan na tarjodo hita saluhu na marbarita nauli marhite-hite parange. Marhite-hite pabahenan siganupari. Gabe songon surat ni Kristus ma ngolu ni naporseai. Naboy jahaon ni manang berengon ni akahalak na marnida. Atik peso di surat marhite tinta alai marhite siya toddi ni debata na mangoluido. Tarida di ganup naporseai o oddo hanak naung majalo tod di parbadia. Pardame, olo dan mampu memaafkan orang yang bersalah na mardosa tu ibana. Ido na ginuhan ni toddi. Anggo so olo do imana memaafpon dang do penaginuhan ni toddi. Anggo jelas do. Ko pardame do. Aidang boy rapak kudul toddi porbadia dohot hosom. Dohot nasay mangulahon namaralo tulomo ni rohani di bata. Namajalo tod di porbadia dame. Las rohana, hibul rohana mangula, tugu pakirimon na, dang dihosomi dongan na, dang ditahi na roha tuakka dongan na, daudo elak late teal, muladong dongan na namakosomi ibana, say labok ibana ditangyakon. Songon na niajarhon ni Tuhata Jesus tangyakon musum. Mardani maho dohot musum. Ido na mangihut to Jesus, ido na majalo toddi porbadia. Atong buhado asa mampu hita mangulahon parsuruan ni Tuhani. Asa mampu hita molo dirita do tapangasahon dak tolap taya manginang. Alai molo mardongat to toddi parbadiai urupan na do hita mangulahon parsuron naing. Di baheni tajakum ma toddi parbadiai. Asa dipatau hita
gabe akka sisianna, gabe parhaladona, jala partohat di harajaon ni debata. Amin, martang yang mahita. Mauliate Tuhan taruli hami di hatam. Guhi mahami, marhite toddimi. Asa toddimi na mga rajay ngulu nami. Mabuak kami tudalan lomo ni roham. Patauhok kami marparange nadenggan hobartu lomo ni roham. Na mangurupi patauhok kami mangula parsuruammu. Songon akan naposom naung pinilikmu naung jinoom. Khususna ama nami ina nami. Calon situa nama jalo tohonan hasituaon sadarion. Toddimima napatauhon marguguihon nasida. Makaburjuhon ulaon hasituaoni. Mamuka sadarion sahat rodina. Sahat nasida mangulahon tohonan na. Asima roham Tuhan. Pasu-pasu manang keluarga. Ni na majalo tohonan. Asadoho nasida makripasi, mangalehon motivasi, gugu, makubasi akan narikot, tu aka ulaon ni situa. Ali Tuhan pasu-pasu mahuriam, khusus na HKIP Tangerang Kota. Sai pasu-pasu daging tod dinami, nang aka ulaon nami na maragami. Patulus aka nasinita ni roha, suaksoni akka ianakon nami naung sidung ujian doh na sedang ujian nalau ujian sai toddimima mian dinasida mangajari paingoton akka naginuruhon na asabuy maralus nasa akka sukun asabuy na pinarsiajaran na gabe ula-ula dinasida laho mangaradeng uluna tu hamajuon nanang rok lumobi mamuji pasangapo akaruas ni huriam na dibagasan parsahiton lehon hamalumon namarsak ala hamatean apuli nasida ragam tahe narikot di ngulu nami be di ngulu ni ruas ni huriami naso habilangak kami di botohodo saluhu na sarihom matuhan sai unang macadi asini roham toddi parbadiai masaor tuhami be patoguhon pos ni rohanami asa nasa namardongat toko nasa naung ginohammu marhite toddi porbadia sai taruli dame dohot hanguluan lumobi ma say dapotan di ngulu na manoktong naung pinaradem. Pasu-pasu mahuriamon, urasi siyan nasa dosa nami, asa talup hami hasahatan ni akka pasu-pasum. Marhiti anakmu Yesus Kristus matangyak kami. Amen. Mared de mahita huhut papungupilian. Sido hipo
Taudutima acarata laho pasahaton tohonan hasituaon manang majakon situa nunga adong urutan acara di acaratai tapai huti hukma korni parhalado nadi warta naki setelah warta di dalam acara majalo tohonan situa manasidan nomor kur ima gabungan ni partohonan situa dungi kur ni nabaru majalo tohonan maret de mahita hamu aliak kadongan nasa huriaon di ida hamudo nuaing dongata na jongjong dison na itapilit bahet situa di tonga-tongata naeng pangidon na sida mapasu-pasu sian tuhani asa margogo na sida mangulahon ulaoni atong tabigi majolo pangaripunan ni ulaon ni situa ulaon ni situa parjolo pangula ni huria do nasida mamata-matahon dongan akan pinasahat tu nasida dohot mangaramoti parange nasida molo diboto nasida na hurang ture parange ni manangise ikom picangon nasidai manang pabuon nasida tu guru dohot tu padita asa di pature napaduahon madasdas dongata tu parmingguan dohot manakasi alana ubahen na soro marminggu napatuluhon madasdas anak boru sikola asa odop ro paupaton manikir aka na marsahit jana paturehon narikot tu nasida dohot nasa natar patupasa alai narumikot pasingoton hatani debata tu nasida dohot tu mangyakotca napalimahon mangapuli aka na marsak paturehon aka na dangol dohot napogos paunopon mangapuli aka si pelebegu aka parugamo na asing dohot aka nalilu asa dohot marsaulihon hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus na papituhon parpudi mangurupi paturehon aka guguan doho ulaon narikot tu harajaon ni debata. Ope
hamu na hinaholongan, naeng takas botoon nami burjuni rohamuna, mangaradoti ulaon hasit tuauni. Di baheni alusi hamu mahata na husukut tonot tu hamu. Naolo do hamu mamarangehon parange natama di jolo ni debata, doho di jolo ni jolma. Naolo do hamu majalo ulaon hasit tuaon, songon na hupajojor odeng tu hamu. Jalana olo do hamu mangaradoti sasudenai, sian nasaroha, dohot sian nasagogomuna, hobat tu hata ni debata. Molo naung sadaro hamuna mangului, jala marpadaton saluhut nai, di jolo ni debata, dohot di jolo ni huriaon, dok hamuma alusmuna olo. Atong Roma hamu hobar tunaun diaturhon majalo pasu-pasu tohonan sian debata. Hata ni debata majalo tohonan situa balugu gomo sibagariang. Matius 5 ayat 10 sada. Martua mahamu, molo di icahi halak kamu, manang di paburu-buru, manang di patubu-tubu, ragam ni hata naroa, naso tutu, dopak kamu, ala ni au. Amin. Sai di parrohai Tuhan debata amani Tuhata Yesus Kristus mahamu, marhite-hite tod di parbadia, makaburjuhon ulaon na pinasahat Tuhamu sadarion, asa marsangat debata marhite-hite hurianai. Amin. Hata ni debata majalo tohonan situa juara Washington siahaan. Sada Timotius 5 ayat 17. Silopi do jujuron hasangapon ni situa, naburju mangula hasituaon. Gumodang matuaka na mangulahon hata dohot poda. Amen. Sai di parrohai Tuhan debata amani Tuhata Yesus Kristus mahamu, marhite-hite tod di parbadia, makkaburjuhon ulaon na pinasahat Tuhamu sadarion, asa marsangap debata marhite-hite hurianai. Amen. Hata ni debata majalo tohonan situa maradas siaturi. Efesus 4 ayat 3.
haringgacok kamu mangaradoti hasadaw ni toddi, pinadomu ni dame. Amin. Sai di parrohai Tuhan debata amani Tuhata Yesus Kristus mahamu, marhite-hite toddi parbadia, makkaburjuhon, ulaon na pinasahat Tuhamu sadaryon, asa marsangap debata marhite-hite hurianay. Amen. Hata ni debata majalo tohonan situa Isak bagidda parlindungan sitorus. Yohanes 15 ayat 16. Dada hamu mamilitau, audo mamilit hamu, jala hupadiri hamu, asalau hamu marparbue, jala asamian parbue munai, asa dilehot tu hamu, nasa si pangidoam muna sian amai marhite-hite guarku. Amin. Sai di parrohai Tuhan debata amani Tuhata Yesus Kristus mahamu, marhite-hite toddi parbadia, makkaburjuhon ulaon na pinasahat Tuhamu sadaryon, asa marsangap debata marhite-hite hurianay. Amen. Hata ni debata majalo tohonan situa Epa Elfrida siahaan. Kolosesada ayat 25. Naung gabe parhalado ni idoau. Hobartu pangaradaution ni debata. Na pinasaha na tuau. Ima na mangguhi hata ni debata nang dihamu. Amen. Sai di parrohai Tuhan debata amani Tuhata Yesus Kristus mahamu, marhite-hite toddi parbadia, makkaburjuhon ulaon na pinasahat Tuhamu sadaryon, asa marsangap debata marhite-hite hurianay. Amen. Hata ni debata majalo tohonan situa asima rohani sitorus. Matius 10 ayat 15. Alai molo mardosa dong ammi topot jala ajari ibana. Holan hamu padua. Molo ditangi hokko dapot todo ibana gabe dongammu muse. Amin. Sai di parrohai Tuhan debata amani Tuhata Yesus Kristus mahamu, marhite-hite toddi parbadia, makkaburjuhon ulaun na pinasahat Tuhamu sadaryon, asa marsangap debata marhite-hite hurianay. Amin. Hata ni debata majalo tohonan situa holong dermika sibulun. Sada Timoteus 4 ayat 12.
sian rohamuna ma ulahamu nasa sibahenomuna songon na tutuhani dada tujolma. Amin. Sai di parrohai Tuhan debata amani Tuhata Yesus Kristus mahamu marhite-hite tod di parbadia makaburjuhon ulaon na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap debata marhite-hite hurianai. Amin. Hatani debata majalotohonan situa khotdin silalahi. Jeremia 20 sia ayat 10 sada. Ainunga takas huboto sakap akana husakapi taringot Tuhamu ninna Jehovah. Sakap hasonanga dotahe dada Tuhamaguan. Asa au mangaleho Tuhamu ujung na hinalungutom muna. Amin. Sai di parrohai Tuhan debata amani Tuhata Yesus Kristus mahamu mahite-hite tod di parbadia makaburjuhon ulaon na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap debata mahite-hite hurianai. Amin. Hatani debata majalotohonan situa albiner sitorus. Kolose 3 ayat 23. Sian rohamuna ma ulahamu nasa sibahenomuna songon na tutuhani dada tujolma. Amin. Sai di parrohai Tuhan debata amani Tuhata Yesus Kristus mahamu marhite-hite tod di parbadia makaburjuhon ulaon na pinasahat Tuhamu sadarion asa masangap debata marhite-hite hurianai. Amin. Hamu akadongan sahuria jakok kamu manasida di bagasad dame sudema hitaon manggogo tu mangyakon nasida asa majadi ulaon nasidai anggiat makorhon las niroha di hurian itu hatta hasangapon doho puji-pujian nang digoar ni tuhattai. Martangi yang mahita
Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Mauliate marohanami tuho, alani asi ni roham diakka dongan namion. Saita bay ma turoha nasida akka silehon-lehon ni tod di parbadia nasian Banua Gijangi. Asa lam maroha jalam margugu nasida mangaradoti tohonan na pinasahat mi tu nasida. Asi maroham doho disude ruas ni huriamon asa lam hot hapor seaon nasida be jala lam ture parange nasida mangihut toko sungguli marohanami asa masih haholongan unang adong si picangot dihami asa lam rarat harajaumu jala marmulia goarmu nabadiai. Amin. Asuk mahita tu acara nama dokhata upasat hamima mandokhata pancakonon nama wakili ruas ima amang Harlen Sitorus Sianwik 10 onom. Mulyate, horas madihita salhutna, selamat Minggu Pantekosta madihita salhutna. Di damang dot dainang, songoninang sude ruas ni Huriata HKBP Tangerang Kota, songoni manang tu amanami padita nami full timer, parjulu tapasahat hamulaton nirhata tu amat tarebata, ala di leo dapat dihita hahipason sahatu tikyon. Jala maulate ma ditu hatta, maulate ma diamang padita nami, napasahaton hatan itu hatta dihita, asabui hita tutu margugu, lahu mangulahon lomoni rohana. Songoni manang selamat ma tu amanami inanami nasia situa nong majalo tohonan hasituaon di bagasan sadarion. Ima parjulu mai amata amang situa Isak BP Sitorus, amang situa Albiner Sitorus, amang situa Maradas Siaturi, amang situa Asima Rohani Sitorus, inang situa Eva Elfrida Siahaan, songoni manang amang situa Hotdin Silalahi, songoni amang situa Holong Dermika Simbolon, talumuwi ma di situa nami sian wik 10 ima amang situa juara we siahaan inang buru sinambela jala songoninang amang situa balugu bagariang inang buru sitanggang. Selamat ma pasatami tu hamuna jala
Sa ituhat tama na mga leon bisuk dohot gugu di hamuna laho mangulahon tohonan ng pinasahan ni tuhata marhite amang padita jala margugu mahamuna laho mangulahon ni songon hata ni tuhata tutu ng nipasahan ni amang padita nakin molos yan hadirin muna tutu dak tolak munay alay molos yan todi perbadia nong digohi tuhamuna margugu mahamu amang dot hamu inang laho madadas sude akka ruas na adong di wikta di huriaon jadi sahalinay hupasatay matuhamuna asimarohan itu hatta di pargugui di parbisuhi mahamuna laho mangula tohona munay moliate. Maulia tema di amang sitorus nuaing tabegema ede puji-pujian sian kor parhalado HKBP Tangerang Kota.
Noaing sahat mahita na mandok hata panjakonon na mewakili sahalak sian parhalado ima amang situa dorlan siahaan amang situa sian wik tolu puluh tolu. Horas menta sudia manginang. Selamat hari Minggu mari kita. Na pinar sama apa amang padita resort, amang inang padita full timer dohot inang Bible Pro. Terlebih di hamua kadongan nami na siya halak na baru macalo tohonan. Na barjolo selamat ma kupasat tami tohamu nunga gokbe hasituang muna mulai sedarion nunga di pasahat amang paditata na kining tohonan na anggiat ma taulai ulau kamu sahat ro di ujung na. Sada catatan na neng sebayanok kutu hamu akadongan na siya halak. Ini adalah catatan sejarah. HKBP Tangerang Kota menahbiskan sintua tepat pada tiki haroroni todi parbadia. 22 tahun kami marhala dung majalo tohna situa odope majalo tohna situa di huriat tahun dung ditiki minggu haroroni hasa sarni todi parbadia. Alani margogo mahamu amanginang hamu nasia halak do tak keluarga lau mangulahon tohonani nang pinasaha nang dibasaha ni paditata tuamu asanggia tipasipas tujulan narion ucako kami mahamu mulai sadarion atas keluarni dong anak keparhalado di HGB Tangerang Kotaon mulai siang marsogot rak mahita mangula di huriatta HGB Tangerang Kotaon songon situa naunggok martohona kamu. Selamat datang ma, selamat marsahur mahita di parsermonata do di sudi akka ulaut tadi HKBP Tangerang Kotaon. Horas marita sudi, mau lihat ma. Nuaing tabegema ede puji-pujian na pinasahat ni akka amang dohot inang situa na manjalo tohonan.
Nuaing mandok hatama sahalak sian na mewakili na manjalo tohonan sadarion pinasahat ma tuamang situa maradas siaturi. Mauliate ma tu inang padita nami na pasato partikia tu hami tu situa na majalo tohonan na palay bagas sadarion hami na siya halak. Mauliate ma parjolo tapasahat tu mata pardengga basa di parsaurata di parminggota di Arianon boy mardala doho denggan tarlumobi ma di hami na siya halak situa na majalo tohonan di bagasan sadarion. Suang songoni ma upasatami musea maletion ni rohanami tusa luhut amang padita inang padita dot inang bibel pro nasai toktong makirpasi hami lau mengajari hami di hagaleon nami di perguruan nami na hurang lobi na 2 tahunon. Suang songoni ma nang tuhamuna sa luhuna ruas ni huriata KBP Tangerang Kota omahami amang situa na majalo tohonan di bagasa sadarion asa buak kamu hami di tangyang muna asa anggiat niyan hipas-hipas hami margogo hami lahom mangula di tonga-tonga ni huriat taon tarlumobi mangula hami sian wi nami be di tonga-tonga ni wi nami be masing-masing. Tarlumobi ma suang songoni itu hamu amanami indanami dongan nami situa pos dorohan nami amang tuak katiki na eneng ro dia kaparsaurata di pakubasiota di huriat taon di pangajario muna tu hami amang di hagaleon nami di hurangan nami ala baru calo situa hami pos dorohan nami dia kasaluhuna pangajario muna tu hami tuak katiki na naeng ro. Songoni mahata siya kami amalatian ni roh nami oras madita saluna butima. Marede mahita laos jongjong mahita saluhutna. Tatanya kum mapiliata. Ale de mata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilihomi tuhami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasiak kami pilihanon. Pati bulhok karajaomu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehom itu hami. Asalam gergir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oh
Ale Tuhan debata amanami. Nasotarasam do godang ni silehon-lehom mu dihami. Toddim na badiyay di lehokko tu hami jolma. Sumonggopi hami na leaon. Naumargaido di lehokko tu hami. Jala gumudang do sian portibion dohot sian pangisi na sude. Oppe mauliate marohanami jala pujion nami maho. Ala ni sude habal gaon dohot hamuliaomu. Naung pinapatar mutu hami. Sailehom matod di parbadia itu huriam. Akanaolo mangihutton Tuhan Yesus Kristus. Tuhan nami. Asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatoktok kami miat di barita naulii. Aletod di parbadia. Say pasada mahuriam na pinapungu-pungumi. Asa masih jaloan. Jala masih haholongan, songon akaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai. Sodangi jala patiur mahami, asa hutadahami akadosa nabalga dohot na metmet si pasidingon nami. Sai buas maho manesa dosa nami, asa lambadia jala ibaru hami ganupari, asa terbahet kami saur di bagasa kuria nabadia nasa sadai. Sayod dihon jala padomu hami, tu amai asa pos rohanami madok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Saya tabay si lehon-lehon tuhuria asa lamgadda torop ni akka parbarita nauli dohot pangajari dohot para siroha na mamaritahon habal gaumu di portibion. Saya sodangi jala pasu-pasu sude parpunguan ni halak Kristen di gereja di pasikolaan nang di bagas nabi asa tau nasida saur tu parpunguan sogot. Saya sungguli akka na tarpodom, jala parguguy akka na gali. Saya songgoti ma akka na neang dohot na takkang marroha, asa ditinggal hon na sida hajahaton nabi. Saya parrohay akka na bojok roha, jala apuli akka na marsak dohot na dangoli. Asa unang di rupa-rupa portibion akka na manguluyho. Saya tatak mana targugo dohot na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsyaon di Tuhan Yesus. Saya jari nasida maralus jalamiam maho di bagasan nasida. Saya ramoti mapikiran ni akka panggonggomi. Panguhum dohot akka raja. Asa tigor uhum nasida. Jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sogot. Saya patugu haporsyaon nami. Asa toktong huingot tami. Naung sesa dosa nami. Jala buano muhami tuhanguluan sogot. Saya sungguli pakirimon na mangulu di hami. Asa pos rohanami. Nang malakke dagingon panguluom mudo muse asa masuk hami marnida de bata ama marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale ama nami nadi banu agicang sai pinarbadia magwarmu sai Roma harajaommu sai saut malomo ni roham di banu atongaon songon nadi banu agicang lehom matuhami sadariok kanguluan siapari sesama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakkon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tu todim.
di hamu akka manginang hita na pungu sikat ni nama si jalangan di pitu di jolo mahamuro majalang akka na marhobas dohot na baru majalo tohonan hasituaon sadari